la faccia. Perché voi un minuto fa, basta andare là ai genitori, fa poco.